Keima hilai tuna hilai a phat chomcha khat mipite ho jouse toh kihoulim khom dinga kahung dingdoh jeh in, phat pha eipeh a Pakai Pathen thangvahna chang hen lang. Chule tuni nikho hi December tarik 8 ahitan. Chule tukum sunga dinga jong lha akichaina ahitan. Ahitah kilhona hi vannoiya mihemte hi Pathen in eingailut dan u hi seijou lou ahi. Ahin, hichea hin Pathen hin eingailut cheh u ahin, ahivangin la eingailut nauva hi, amihemten Pathen lunglhaina pa le Pathen ngailutna pa chu imu theilou jeh u le ihetdoh theilou jeh uva chun, mi tamtah in Pathen thu isei nauvin, thusei them tahtah jong aumin, ahile hetgilna nei tahtah jong aumin, ahivangin la seidan ho hi khatcha hi akibang thei mong mong pon. Chuti ahi chun kavetna ahile, kapuna mama in, thusei themlou tah kihi henlang jongle, potnetna jeh a chu ken jong koitabang in angainom a, phatchomna anei khat ahile, tia kagel jeh a chu, tuni nikho hi phat chomcha nangho koma angainom jouse dinga houlimna Pathen thu hi kahin seinom ahin. Hijeh chun athu hi sei ding len atamin, ahinla hoiche len chu kisei henlang le, mipin angai thei a, alah thei ding ham ti hi thusei ho dinmun lunggel kikholna ahin. Hijeh chun kagel a ahile, a Bible chang atah toh ding ding in kisim henlang hile, asei ding hi hung mongkai ding ahin, chule isei ding banga hi machal theilou ding khat ahin. Hijeh chun alhang lhona phat chomcha khat houlimna inei nom u chu ahin. Hijeh chun vannoiya hin Pathen hin na atoh dan hi ivet a ahile, program neiya atoh ahi ti hi mi jousen, ahethem jousen ihet diu katahsan in ahi. Hijeh chun vannoiya hi Pathen in program anei dungjuiya chun, aban bana chala thil ahin bol ahin, abul chu hoilai ham itile, Eden hona mihem chonsetna alhah, Genesis bung 3-na a chang 1 a pansa khu isim uva ihet u ahin. Hijeh chun mihem teni chu Satan in alheplhah tah jeh in, lheplhah aum tah jeh chun Pathen toh akigamlat sah tan. Hijeh chun mihem hin phat masa a Pathen toh ana kipolkhom laiya chu tonsot hinkho lou anei ahi. Hijeh chu tonsot hinkho lou aneina pa chu, hiche pa chu lahpehna dinga Satan hin program lunggel anei ahi. Hiche jeh chun Satan in thutah mong mong a jong chu, thudih a chu mihem hi ana lheplhah ahitan ahi. Hijeh chun gul chun mihem teni jah a, hiche theiga khu nahin tia Pathen in asei ham tile, amanin henge, hiche theiga khu kaneh thei ahi nai, hoilai hijongle, amavang, alailung a vang khu naneh lou ding tin Pathen in asei ahi, tia asei lhon phat na chun, hiche chu Pathen in hiche chu naneh lhon ahile, nachihdoh lhon a, chuteng le Pathen toh nabah lhon ding jeh a chu Pathen in akham ahi bouve, tia asei thudih tah a alheplhah ahi. Hijeh chun amanin jong akilo lhon in alhon tan ahile, hiche phat na chu Pathen toh kigamlatna pa chu hung sohdoh ahitan. Hijeh chu hijeng jongle Pathen in mihem teni chu, ipi ham, amani chu akou kit tan, akihoupi nom ham, ahilouleh Pathen toh akikah uva chu seitoh a hiding ti ham chu agot dan ahin, ahin mihem teni chu akisel tan ahi. Hiche jeh chun mihem chu Pathen toh ana kigamlat peipei tan. Keima gel dan in, hichea chun Pathen chun akou chun mihem pa chun ahou toh kilhon in, aman Pathen chu nai kit thei lhon hen lang hile, Pathen in tonsot hinkho lou chu amani a um den dinga akoi thei ahi. Ahinla, amihem teni hin, hichea chu Pathen lunglhai louna kabol doh tai ti akihet lhon a kona chu, amani hi kiseldoh ahi lhon tan. Akiseldoh lhon phat na chu, mihem hi hita chu Pathen toh kigamla ahi tan. Hijeh chun Pathen program khat chu hung lengdoh tan hichea chun, hijeh chun mihemte chunga hi tonsot hinna lhagao chu achen theina dinga Pathen hin program anei pa hi phat gup dinga um ahi tan. Hijeh a chu hiche program pa chu ahin vet ahile, hiche dungjuiya chun mihem hi vannoi leiset pumpi hi chonsetna ana dim tan, mihem pumhat a kinotohna adim tan ahi. Genesis lama chu ivet ahile bung 6-na lama chu, hitobanga chu mihemte ho hi Pathen toh akigamlat phat na chu mihem hin Pathen anei thei talou, Pathen in jong mihem nei ding ati tengle Pathen in akichat tho jeng ahi tan ahi. Hiti tobanga chu mihem le Pathen hi ana kigamlat phat na chu, hiche phat na chu mihem hi tonsot hin kemlou Pathen in apeh theilou chu ahi tan. Hijeh a chu tonsot hin kemlou apeh theina dinga chu ipi ham ti, tonsot hin kemlou kiti chu ama lhagao pa chu ahi. Rom bung 8 chang 9-na a, Pathen lhagao nasung uva achen vangle, tahsa lama chon hilouvin lhagao lama chon nahiu ahi. Christa lhagao neilou vang Christa ahipoi ati ahi. Christa kiti hi leng tina ahi. Hijeh chun leng hina pa chu Eden hon a chu mihem teni hi Pathen in thilsem ho jouse chunga chu amani hi ahin tun ahin, chuchu leng dinmun hi ahi. Ahile hiche bana chu ama hi jeng ahi. Hiche laitah thangthipna jeh a kona Satan chun amani hi ana lhep lhah a Pathen toh akigamlatsah ta jeh a, Pathen chun amani a tonsot hin kemlou aum pa chu, hiche pa chu akinunglah doh a, mihing hina anei ahitan. Hijeh a chu ama tahsa hinna le se le pha hetna bou chu anei ahin, ahin lhagao lama hetna pa chu nei talou ahitai. Hiche a chu hetna chihna kiti ho jong hi Pathen dei lama hetna chihna hitalouvin, leiset lampi hetna chihna Satan deidan ahitah jeh a chu, Satan thunoiya um tah jeh a chu, Satan deidan hetna pa chu anei ahitai. Hijeh chun hitobanga chu vannoi leiset a mihem hi hetna achihna jong Pathen toh kigamla ahitan ahi. Hiche jeh chun, hiche a kona chu mihem hi akigamlat phat na chu Pathen hin hiche mihemte hi itile tonsot hinna pa chu kapeh thei ding ham ti hi avet ahi. Ahin leiset pumpi aset tah jeh chun, pumhat a kinotona jeng ahitah jeh chun Pathen in aven ahile Noah te insung bou amudoh tan. Hijeh chun leiset pumpi asuhmang na ding thudol Noah toh kihou lhonin, keiman leiset pumpi kasuhmang ding ahitai. Hijeh chun nangman gophel thingin kong in nei khat kisui in lang, adung tong 50, avai, adung tong 300 tengle avai tong 50, atun tong 30, hiche chu suiyin lang tengle hichea chu aden den in semin lang hin tia thupeh anei a kon chun aman ahin bol tan ahi. Ahin bol kum 120 aman asuiyin ahi. Hijeh chun ihet lou vanga chu aman asap toh asui toh athu dan ding dan ahi. Ahile sochat na dinga chu kong tilou a umlou ahitai. Ahile hijeh chun koima chan kong kituh pon, hijeh chun Noah mingol pa bou ana ti ve ti thu hi akija. Ahile hichea chun aphat le nikho alhin tah phat na chun vannoi pumpi a twisang hung letna dinga chu thil chu, ni 40 jan 40 go juh ding ti chu ahung kipan tan ahile. Phat na chun hiche kong chu tilou chu adang hi sochatna ana um pon. Thuhil chom chom a kisei kija dan chun ahile. Hiche Noah in kong atuh lai a chun abangin thing sang a kikel tah tah, abangin mol sang a kikel tah tah ati u ahi. Ahin hiche jong chu jong chun twisang hung let phat na chu thing sang gel loi chun thing sang langa lhei ding dan ahi. Mol sang gel loi chun mol sang langa lhei ding dan ahi. Ahinla Noah chu Pathen in asei dungjuiya kong asui jou phat a chun asunga lut dinga ganhing namkim sa namkim jouse chunga le noiya vah bonchan hiche kong sunga chu akop kop a, anu khat le achal khat khat kop sagi hi ana la ahi. Hijeh chun kop sagi ho jouse chu Pathen lhagao a kona hetna dungjuiyin, amaho chu Noah in akou jong ahi deh pon ahi. Hijeh chun amaho hi Pathen melchihna chang ahi jeh u chun sagi a chu kimelchih ahi. Hijeh chun hiche melchihna chang jouse chun abonchan kong lam chu ajon tan. Hijeh chun Pathen mapui a chu amaho chun hetna nei a kong lam chu ajot ahitai. Hijeh chun kong sunga um jou phat uva chu, hiche twisanglen chun kong chu ahin dop khang a, hitobanga chu kong chu twi athuh cheh cheh dungjuiya chu kong sunga um ho chu nom cheh cheh hi tahsan um ahi. Hitobang chun aum in leiset chunga ahing thei jouse aboncha keiyin asumang jou kei tai. Asumang jou kei phat chun twisanglen chu anung kan tan ahi ti imu uvin ahi. Twisanglen anung kan phat na chun, hiche Noah chun akong sunga kona chun, ama jong, ama insung jong, achate Shem, Ham, Japheth pasal ahiuvin, atengle amoute thum ahiuvin, amani nupa toh mi get ahiuvin. Hiche amaho chu leiset chunga mihem lah dinga, achea dinga ana lahdoh ahi. Tengle, ganhing namkim ho jouse chu, abonchauva hiche ganhing namkim ho jouse chu, kop sagi ho jouse chu, chunga leng lah jong, noiya leng lah jong, ahiloule akithol tol lah jong, hitobanga chu ache dinga ana lah soh kei. Hijeh chun vannoi leiset pumpi hi sugam dinga got tah phat a chu hichea kona chu ache dinga ama hin ahin lah ahitan ahi. Atekah khat in kakisei le, nupi hon kum alhun tengle, muchi chivo kum khat sunga dinga ajona langa achi alah uva. Hiche achi alah ho lah jong chu ahoi lai sese chu hita chu achom beh a, kum thah a dinga akoi tabang uva chu, mihem ahin sahem ahin aboncha keiya ache dinga alah uva kong sunga chu amaho hi ahin solhah kit a, amaho chu hung lenglhah uva. Chua kona chu Pathen in Noah toh kitepna anei a. Tengle, vannoi leiset pumpi hi twisanglen a kasuhmang talou ding ahi. Hijeh chun hiche melchihna chu ven, meilhang lah a kathalpi kakoi ding ahin, hiche chu amelchihna hiding ahi, ti asei in ahi. Hijeh chun gong ju ahi tengle, jam khat hung ti tengle chun, lhagui ho khu hung lengdoh chu ahi. Hiche khu hiding dan in kagel in ken jong. Hijeh chun hiche melchihna pa chu Pathen in ahin koi tolhon in, vannoi leiset pumpi chu twisanglen a sumang talou dia Pathen kitepna Noah koma asei a kitepna lhon chu ahi. Hichea kona chu leiset mihem, amaho Shem, Ham, Japheth a kona chu leiset pumpi hi mi hung pungdoh kit, hung tamdoh kit ahitan ahi. Ahinla, hichea chun apao hung khat ana hi. Pao khat ahi jeh u chun amaho hi ana kilungset u, ana kingailu u. Ahile hijeh chun pao khat ahi dungjui uva chun amaho chu kilungtoh behseh jeng uvin ahile. Hichea chun amaho hin Babel insang ahin sah lo tauve. Ajeh chu tua hi vannoi leiset a kona hi, eiho hin khopi khat sao te. Ikithe cheh masang uvin, hiche khopi khat chu sao tin, van toh kibang in sao tin, imin u kithen sao tin, ahin ti tauvin ahi. Ajeh chu, apao Noah koma chu, twisanglen talou ding ahi tia ana sei jou ta a. Amahon, imin u kithenna dingin khopi khat sao tin, van toh kibang ati kit. Aumdan chu ivet ahile, hichea chu amin phah lou vanga chu, amahon twisang hung len kit ding ahi ti ginchatna chu ana bol. Hiche chu abol phat uva Pathen chu alunghang tan, hijeh chun amaho hin insang asah kim lai tah chun apao ale cheh kit tan. Ale cheh phat na chu amaho hi, khat in jong che tumin lo atile hetalou. Khat in jong in peo atile hetalou. Tabanga chu kisang to thei louva, ana um phat uva chu mihem hi ana cheh chauva hitabanga chu vannoi leiset hi mihem hi kihou thei talouva, ana um phat uva chu ana kithethang a leiset pumpi hi. Hitabanga chu mihem hi ana dima ana cheh chauva hita chu um ahi. Ahinla, pao khat ahi talou jeh chun amaho kingailutna um thei talou. Kingailutna um thei talou, apao khat ahi talou jeh chun, akingailut thei talou jeh chun, amaho hi, hiche pao chehna a kona chu, Pathen in, ama mihemte hi, thakhat a, hiche akingailutna diu le, thakhat a, amaho hi, alunkhomna diuva chu, Pathen program chu, um kit ahi tai. Hijeh chun hiche pao chehna a kona chu vannoi mihem jouse hi ama ama ngaidan dan a ana son uva, thingbul tin, soubul tin, ana hou uva, hitia chu athoh mang a amaho, ama nop nop a, adei dei a ana son uva, hitia chu ana um nalai tah uva hin, vannoi leiset a tahsan masapen a chu Abraham ahung hi kha in. Hijeh chun apa Terah toh aumkhomna a milim lai asem lhon a, asui lhon a, hicheho chu ajoh uva, amahon kiveina anei uva. Abraham te jong hi mi hausa tah ahi ding dan in aum e. Hijeh chun ama hin apa le ama kihouna a chu apa hin, keima kol a kache ding ahitai, hijeh chun nangman tun kahung kah in, i milim ho hi, paten en napen lang ana vah in, paten nungsah in, tia athulhah ahi. Ahinla, apa chedoh nungin aman jong, hiche chu amilim ho chu en agape le, ahin la ne, aneh talou phat uva chun, amaho chu netang atile nelou, netang atile nelou, chu phat na chu, abona, chochi chovai asuh ahi ta chu, aban the cheh le, hiche va kona chu, akhut bong, akeng bong, alolchang bong, hiti ho chu, um lem lum jeng dan ahi tan. Hijeh chun apa ahung lhun phat in, hiche chun apan, iti hitam i milim ho hi, atile. En kapeh le, amaho va kinau a le ta khu, um ahi ve, atile. Hiche pao theilou chu iti kinah dinga nasei ham. Hijeh chun hiche nang nabol ahi, atile. Hiche chu apan, Abraham in, achapan, hiche milim pao theilou chu ipi dinga va ihou ham. Hijeh chun ken vang, van le leiset hin sempa, twikhanglen hin sempa, thilsem jouse abona hin sempa le keima eisempa, hiche chu kahol ding, hiche chu kamu teng le kahou ding ahi, atia. Hiche va chu Pathen dihtah hol ding hung kipat phat a Pathen in, Pathen dihtah ahin hol phat a, ahin houpi ahi. Phat a Pathen in amasapen tah ahin houpina a kona chu ipi asei ham tile, nang le napa chenna khopi, Ur khopi a kon chun hung potdoh hen lang, nagam leiset le naphung nasang le na inkote ho jouse abonchan hin dalha uvin lang, chule keiman nangma kavetsahna gam chu jon tan. Hiche gam a chu keiman nangma hi nam lentah a kasem ding, chule nangma nagaosap te chu keiman kagaosap ding, nangma phatthei naboh te chu keiman phatthei kaboh ding. Chule, hitobanga chu, phatthei kaboh ding nahi tia, ahin sei dungjuiyin Abraham chun, Pathen thutep dungjuiya chun ama hin, adalha jengin ache tan ahile, Canaan gam chu alhung tan. Hiche va kona chu Pathen in asei dungjuiyin, ama hin, hiche va kona chu cha neilou lai ahin. Hiche a chu, hiche gam sunga chu Pathen in avetsah a, adung avai, agam alet aneo chu hoitah a avetsah a, hiche gam hi kapeh ding nahi. Nason napah nachilhah, ahilou ahile, nachilhah, ati nahi. Hijeh chun aman thutep anei dungjuiya chun, hiche gam a chu Pathen in apeh dinga, akitepna pa chu um ahitan. Hijeh chun Pathen koma Abraham in maicham khat asem kit in, hiche va chun aman jong maicham asemna a kona chun, amaicham sem chu, hiti chun sa ahap hap a asem a hita chu Pathen maicham a apeh doh pa chu, hiti chun akoi in ama hi, agam la diu a chun aum in, hiti chun aum tan ahile. Ama hin, hiche maicham sem ho sa ho chu, muthang te ho le vah te ho chun lhohmang dingin ahin hol jiuvin ahile. Hichea chun ama hin adel doh doh jin ahin, ama hi angui suh jen jong tan. Hiche phat na chun Pathen in amang tabang atah tabang in ahin kihoupi tan. Abraham chu ahin kou. Hichea kona chun, nangma, nason napah nachilhah te chu, mi gam a kum 400 le kum 30 gacham ding ahiuvin. Hiche va kona chu keiman kahin lepuidoh peh ding ahi nai. Hiche gam hi nahin lo diu, ahin lo diu ahi tin. Ajeh chu Abraham khang hung kichai jou kum 400 lou jou peh lang ding thu ahitai jeh chun nason napah nachilhah te hitia chu um ding ahi ti, ati. Ati dungjuiya chun Israel chate chu, Jacob chate chu, pasal 12 ahi. Hiche, 12 kati e, 75 ahiuvin. Hiche ho chu Egypt gam a amaho hi Joseph asopipau, lengpa noidou tah um ahi jeh chun ama koma hin alut tauvin ahile, hiche gam a chun amaho hi soh in achuti um den tauvin. Kum 400 le kum 30 chu alhin phat in Pathen in Mosi chu ahin mangcha in, chua kon chun Egypt gam a kona chun amaho hi ahin puidoh pen tauvin. Hichea kona chun Pathen in ateppehna gam pa chu ahin jotsah ahi. Hintin, hiche ahin jotsahna a kona hi, amaho jong soh a pansah a, ahung doh nauva kona chu, Pharaoh toh amaho ahung kikhen nauva kona jong hi, Pharaoh chun, hitobanga chu, ahin nungdel kit nalai, asepai te ho chun. Ahivangin, hichea chu ama hin, hitobanga chu, Mosi chu amanchah a, hichea chu Twipi Sen gal lama hi, amaho hi ngahmun asem uva, chua hung potdoh phat uva, Twipi Sen a kona chu agal kai kit uleh, agal lama chu alhun phat uva, Twipi Sen le Canaan, Egypt gam pa chu gam khat ahi jeh chun, hichu Pharaoh gam a kon kapotdoh tai ti chu amahon, Pharaoh in nungdel jongle in phatah pon tin ti chu amaho chun akipa nau le athanop nau ahitai. Hiche jeh chun, hichea kona chun amaho akipah uvin, alam uvin, athanom uvin, atahsan mong mong tauvin, Pathen in eipuidoh mong mong ahitai ti chu, hichea chun atahsan uvin, akipah uvin, alam tauvin ahi. Ahile hiti tobanga chun Pathen in apuina dungjuiya kona amahon gamlui athah ngai chat chat phat uva kona chu Pathen lunghang ngai ta chu asuhmang, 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 asuhmang le, ajo jona Twipi Sen le Jordan kikah pa a hi kum 40 sunga hi, hita chu Pathen in apui koi le le uva, sun le bei bang lou ma, jan le bei pou lou ma, apui uva, apui koi le le uva, hichea kona chu amaho hi Jordan gal kai ding u kikah a hi, Mosi chu aman song chunga hi, Pathen in asei chun, nangman keima nei suboh e, ahiloule keima nei suminse, hijeh chun nangman Canaan gam sung namit a navang namu ding ahin, nangma natahsa vang nalhun lou ding ahitai tin. Hiche Mosi koma chun ana sei in, asei banga chun ama hi akhel dingin Joshua chu Pathen in ahin mangcha tan. Ahile Joshua chu ahin mangcha a kona chun Canaan gam sung gam bering a kona chu hiche Jordan a kona chu agal kai le agam chu Canaan gam poh hi ding ahitai. Hia chu, hiche gam sung langa, Canaan gam sung langa phah uva, ahiteng le agam chu itobang ham, ahiloule itobang mi cheng hiuvam, ahiloule mi len ham, mi neo ham, ti chu gahe uvin tia, solna chang ho, phung 10 le phung ni sunga kona mi khat khat che ho jouse chun, agam chu agavet uva, teng le agam ahoi dan, aphet dan chu, agam a lengpi boh jong chu, lengpi boh khat lai le jong chu, mol lhona hita thol lut uva, alang alanga mi ni hin pulel tah a aput chu akihe tan ahi. Hijeh chun gamka hoi, gamka pha. Pathen in hiche Canaan gam chu vannoi leiset a dinga gam sang pen, amantam pen, leipha pen, muchi phatna pen, gam hoi pen ahi jeh a chu, aman Abraham chate ho chu hiche gam a chu alutsah nom jeh a, hiche gam a chu ami ana cheng ho chu phung 10 le phung ni sunga mi ho chun avet uva ahile, amaho chu ahat thei, alen thei ahiuvin. Chuteng le agam gao jong hoi, amaho jong len thei ahi. Hiche jeh chun amaho hung kinungle lang uvin, amaho jouse chun ahin sei tauvin ahi. Hiche gam a khu thi gam dinga Pathen le Mosi in einpuidoh hi bou inte. Ajeh chu amaho khu hiche gam a mi chu amaho koma kaum uleh, keiho khao khopi ti bep in bou kakilang hi. Neocha cha kahiuve. Hijeh chun mi 10 lang a amaho mi khat kitha jo ponte, atiu le. Chua kona chu mi lakh gup chunglang mi ho jouse chu bujen lhun jeng tapon a, hoilai soh diu tam, tua hi. Hiche lai gam chu la eihon mati ahi tapon, ati uva kihol lel pa mi asun le jan a, chuti kai tauvin ahi. Hiche phat a chun Joshua le Caleb chu Amani chu gamvea che ahi lhon in, jao ahi lhon in. Amani chun mipi ho jouse ahin lungmon lhon in. Ipi dinga, hichan geiya Pathen in eipanpi nau musoh kei tauva, taijong natahsan thei lou uvam? Hiche gam khu eiho thahat a ilo diu ahipoi. Eiho pilvanga ilo diu ahipoi. Ajeh chu Pathen in eisahpeh diu, hijeh chun hiche gam khu ilo diu ahibouve ta. Mipi jouse chu Joshua le Caleb chun ahin lhep lhon a, mipi ho jouse chu hung le lungmon kit louva, hichea kona chu hung kile ngap kit louva, ahin tahsan phat kit phat louva chu, hiche phat na chu Jordan lui chu amaho hi galkai u ahi. Galkai thei phat louva chu, gal lama hi amaho hi kigontupna nei uva. Hichea chu Gilgal muna hi cheh paten uva. Ajeh chu amaho abul mong monga Egypt gama kona hung kipatdoh jouse apona tahsan lal jouse apona thigam jou kei tan. Hijeh chun abul mong mong hung kipatdoh lah a chu Mosi jong um talou ta chu. Tengle Joshua le Caleb seh seh bou chu Canaan gama ko, hiche Egypt gama kona hung kipatdoh lah a chu amani seh seh bou hi Jordan galkai kit lhon ahin. Jordan galkai le Canaan gam chu kipanpi ahitan. Hijeh chun abona hiche hung kipatdoh jouse, gamtep gam lhung talouva amaho jouse atahsan lel jeh uva, thina chun jat chom chom a, abang le Pathen in gul sehang alhalut a, atuh gamsah, abang le net athuhsah, tabanga chu thi gamna ahin toto peh uva, hichea kona chu amaho hi galkai talou ahiuve. Hijeh chun Joshua le Caleb seh seh bou hi galkai ahitauve. Hichutia chu Pathen in ahin pui galkai phat na, gamthip gama hung peng ho jouse nungah gollhang ahiuve. Chule abona, hichea chu pasal ho jouse chu achep kitan man lou ahi jeh chun, Gilgal muna chu Jordan gal lama chu galkai phat uva, achep bou kitan a, hichea kona chu phat kinom uva, chua kona chu kisentupna anei uva, abana hung kipatdoh dinga um ahi. Ahile, hiche umdan chu bong khat kaga seina pen jeh chu ipi ham itile Israel chate ahung kitol dan u chu hiti chu ahi. Hoilai a jot u ham itile, Canaan gam, bongnoi ha le khoiju lonna gam, Pathen in ana vetsah nau gam chu ajot u ahi. Hia chu hichea chu atahsan lou kiti chu lhung thei lou ahi. Hin, hiti tabanga chu Pathen in ahin pui a, Canaan gam a chu Pathen in ahin pui lhung teng le, achapa chang khat Jesu Christa chu ahin peh dinga Pathen thutep a ana koi ahi, Bible a chu. Hia chu, amaho Canaan gam sung ahung lhunna ding uva, hichea chu Joshua in adalhah nunga jong, hichea chu amaho thempu hon avaihop uva, aban kit a thuten vaihom hon avaihop kit uva, abana leng ahin deichat phat uva, leng masapen chu Saul ana hi ahi. Hia chu Saul chu ahin tundoh kit ahi. Hijongle Saul in Pathen thupeh anit talou jeh chun, ama chu Pathen lunghanna alhun tah jeh chun, ama chu lenga konin paidoh um tan. Pathen lunglhaina chang David chapang cha chu ahung seilen in, chua kona chun David chu Pathen in ahin mangchan, Saul in athamo ho jouse, hiche Canaan gam sunga nampi sagi ho jouse chu apona, hita chu Saul in athamo jouse chu David in hita chu ahin tha a. Ahile, ahin tha chai jou phat na, agam chu ahin suhtheng phat na chu, houin sah ding atile, hichea chu Pathen in ana phelpeh kha a. Hia chu ama hi nang nakhut a thisan sona tam jeh chun nangin hiche in chu sa thei ponate, ana ti a. Jesun nachapan ahin sah ding ahi ta, ahin thutep dungjuiya chun, achapa Solomon chu chapang cha ahin, hiche chapang cha chun Pathen koma maicham asemin, keiman chapang cha kahi jeh chun, kagam sunga vailhung jeh le vaikon jeh le vaihop jeh kahet theina dingin chihna neipen, atia chihna ahin thum phat na chun, hichea chun Pathen in, ken thil dang nathum ham kati le, nahinkho sotna ding le nahouna dinga nathum ding ham kitia, nangman nagamsung vaihopna dinga chihna nathum ahile, nathum kha behseh e. Hijeh chun nangma hiche vaihopna chihna hi keu hilouvin, keiman haona jong kapeh ding nahi, tengle min jabolna jong kapeh ding nahi. Tengle chihna jong kapeh ding nahi, tin Pathen in Solomon chu hiti chun amaicham chu ahin sanpehna thu jong chu hetdoh thei in aum tan. Hiti chun hiche khang laiya Solomon tilou chu khang nununga hi ama tobanga them le ching kiti chu aum tapoi tia jong Bible a hi kisei ahi. Hiti chu ahin, vannoi leiset a Pathen in mitmu changtah a chihna apeh chu Solomon ahi. Hijeh chun Solomon chun ama hin gal ima jong asat ati hepon. Ama hin hitobanga chu Pathen houin sahna dinga akisah boipa chule ama hichea kona chu ipi ham, ama hin lengvai ahop a, hita chu gal dou lou hela um ahi. Ahin chihna peh ta jeh chun, chihna a kona hi athusei ho jouse min angainom a, agam agam a kona hung kitol a Solomon chih thu ahung nei ahi. Hitobanga chu lhanggam lengnu jeng jong Solomon chih thu ngai a um, chen den lou ahi. Ahin, sot tah jouva hi, agam miten vaihom ding, pikhat chu tobanga aum jeh chun, ahung nungkou doh e. Ahile, hiche Solomon chihna chu, hichan geiya chu, ahah chihna keu hilouva, avaihop hoi dan le, ahiloule, ahou ji dan chu, vet chai thei lou hela, anei anga ho jouse chu, so abol uva hita chu, avet vet vet, avet vet jeng ahi, lhanggam lengnu chu. Hitobanga chu um ahi. Hijeh chun, hitobanga chu Pathen chun agam sunga hiche nampi sagi ho chu aban tha jou tesa a, ajona khe a David leng chu, hitobanga chu achaisah ahi. Hiche jou phat a chun, achapa Solomon chu, hitia chu aman Pathen in ama taona nathumna khel lampi ahin peh tah jeh chun, hiche achihna le ahouna ho jouse chu, vannoi mi jousen athang tan, hiche jeh chun, numei jong chu, khat in jong kei Solomon ji, khat in jong kei Solomon ji, ji 1000 anei e, akiti ahi. Chule athai pen sese chu atam atam e. Lengte chanu sese chu 700 aphai kiti ahi. Tiang chu arang jouse chu athai pen hi ahi. Ahile, hitobanga chu Pathen in chihna ahin peh a, Canaan gam sunga chu amaho leng ahung hi uva, tah chu ahung kivaipoh uva kona chu Solomon in jong kipa la asahna ho hi, la hi 1000 le nga kati, la hi 1000 le nga asem doh in ahi. Thuchih hi 3000 asei doh ahi, Solomon hin. Tengle, David jong hin, galsatna a phat atam lut jeh chun ama hin, achapa sangin la hi asem lhom in. Ahin, achapa hi tile galsat talou ahi jeh chun, chance ahiloule phat um ahi jeh chun, achapa hin la hi atam sem doh, 1000 le nga asem doh ahi. Hitobanga chu Pathen in ahin pui a, Canaan gam sunga chu noptah a kivaipoh phat uva, Pathen in Abraham koma ana sei, keiman hiche gam khu kapeh ding nahi, tia ahin sei dungjuiya chun, agam ahin peh nauva kona chu, lhagao lama dinga jong chu, athutep ahin, nason napah nachilhah te ahin ti chu, hiche chu agam sunga chu mihem mo tam mei ding hilouvin, lhagao lama jong Pathen in ahop tha a, Abraham koma chu ana sei ahi. Ahivangin la, Pathen in achapa changkhat Jesu Christa chu ahin sol phat in, amahon dan thua chun ana kingam tauve. Hiche jeh chun achapa chu ana heimil tauve. Ana heimil jeh uva chun, amahon dan thu pa chu sang chun, Jesu Christa Pathen chapa chu, hiche pa chu ana mu neo ta. Ahin dan thu kipa chu Pathen ahin, a Pathen in achapa ahin sol phat na chun, hiche pa chu amahon ana nil kal uve. Bethsaida tuikul a nakong chetmo pa jong chu, kum 38 jen chamona um ahi. Ahivangin, nadam nom em atile, aman, He pu, tui hung kisol lou tengle, hiche va kona eikai lha ding la mi kanei pon le, arang ho jousen eikhel jiu, ache ji tan ahi, atile. Hita chu asei phat, lungset um tah ahi. Hiche asei phat na chun, Pakai in, Nalupna kichoi in lang, che tan, lamjot tan, ati. Hiche pet laitah chun adingdoh in, hichea chun alupna kichoi in, a-in lama kile tan ahi. Hiche amu phat u chun Pharisai ho le, ahitheng le thempu pipui ho chun, nakisuhdam u jongle, nidang in kisudam tanga, ipi dinga, choldo nikho hi napalbeh uva, hiche nia hi nakisuhdam u ham, ati u ahi. Ajeh chu, hitobanga chu mi kum 38 jen chet chamo a um ta a. Chunia Pakai in alhalo thei pa lang chu khol talouvin, acholngah nia na atoh. Hiche chu danthu toh kikel ahi ti hetna jeh a kona chu amaho ni themmosah na dinga hiche chu aha talou u ahi. Hijeh chun Jesun asei, cholngah nin kapan jong na atong, ken jong na katong. Kapan tuni chan gei na atong, ken jong katong ahi, anti den ta. Hichea chu, hiche achetmo pa a, koi ham nasudam, ati kit uva, adoh kit uva, aman asei. Hitobanga chu ana nilkal uvin Jesu Christa chu Pathen in ahin sol achapa chu ana pom thei talou jeh u chun, amaho hin ana thalo tauve. Ahoi jongle Pathen program chu hijeh ahi. Ahin hichea chun athalo phat uva chun, Pathen program pa chu ahung bulhing tan ahi. Hichea hin het ding khat chu Jesun na atoh ho hi cholngah ni umlou, cholngah ni lou umlou, hitobanga chu thilpha bol ding kiti chu abol jing ahi. Ahile, hiti tobanga chu eihon jong, Israel te banga chu, Juda te banga chu, danthu phatah a inei lou ahile, lhagao hi ichasah thei lou ahi. Lhagao hi Pathen ahitan tu hi. Hijeh chun tua hi Pathen lhagao in eiho hi thilpha bol ding ngai ding. Map ni, map ni lou ham poi. Hijeh chun map ni ni da vangam kalna hilou ahi jeh chun, thilpha bol un ati joh ahi. Tua hi. Ahivangin, cholngah nikho theng iti uva, masang laiya kona dan in nit pau chu ahethem chun, sochatna dinga anit ahipon, amavang, mipi kikailopna a Pathen thu hetna dinga, Sunday school a class lahna ding, ahilouva kihilna ding, Pathen thu seina ding, tia hi in mano thu ahin. Ahina cholngah ni chu sochatna mong mong a kila lou ahitan tu ahin. Chuti ahi chun Pathen in ahin sol achapa chang khat chun Pathen in angansena thupi pentah chu ipi ham itile, Eden hon a mihem chonsetna pa, Eden hon a Adam in ana suhkhel nalai tah pa chu mihem thisan mama ahilouva ahile, chonset ngaidamna chu atahtah pa chu um thei lou ahi. Hijeh chun kelngoi thisan a hi nitin chonset hi amahon ana suhtheng diu ahi. Achonsetna nei ho jouse chun thempupa chun kelngoi amahon ahin kai chu achung uva, kel chunga, cha chunga chu akhut angapsah uva. Hichea kona chu akhut angap jouse dinga chu kilheina thensona Pathen koma amanpeh a, chua kona chu kelngoi athao le, alolsang aban teno le, athisan kiloh la, hiche pa chu chonset ngaidamna ati uve. Hiche chun Eden chonsetna pa chu angaidam, asuhdam jou lou ahi. Hijeh chun hiche chu nitin chonset, nitin a tuna i chonsetna pa, ikhelna pa ngaidam kithum uva, kelngoi thisan a kona chu ngaidamna ana peh jiji tobanga chu ana bol u thu ahi. Ahin, Eden chonsetna pa athen lou ahile, Pathen in ajah a asei jong, tonsot hin kem lou kiti chu Pathen khut a um ahi. Hiche Pathen khut a um chu ipi ham itile, Rom bung 8 chang 9na sunga ajah a isim lhah u chu ahi. Hijeh chun Pathen lhagao nasung uva chen vang le, tahsa lama chon, lhagao lama chon nahiu ahi. Christa lhagao neilou vang chu Christa ahipoi ati e. Hijeh chun Christa lhagao kiti Pathen lhagao ahi. Hiche Pathen chu tua hi lhagao a um kit ahi. Hijeh chun kum 3 le keh sunga chu ama hi muthei a tahsa phei a hung ahi. Ahin chu jou phat na chu ama hi atahsa chu kivui a, tengle kithoudoh kit a, tengle ama hi kimu kit lou ahitan ahi. Hiti tobanga chu, hiche khel a chu ipi hung ham itile, tun Pakai chu lhagao ahi. Hijeh chun Corinth nina bung 3na chang 17na sunga, Tun Pakai chu Lhagao ahi. Pakai Lhagao umna chan chu chamlhatna ahi. Eiho vang maikhu louva phetvet sunga kive banga Pathen loupina chu ivet jing u ahi, anti ahi. Hia chu chamlhatna ati pa chu, danthu a kona chamlhatna ati ahi. Hia chu Lhagao lama, Pathen Lhagao toh kijopmat ho, Pathen Lhagao toh kipol ho, hiche ho loi chun, tahsa lama dan chu athupi sah lou ahitai amahon. Athupi sah lou ahi ti chu, amaho Lhagao mi khat ahitai jeh chun, dan in amat thei chonsetna pa chu, amahon akihet tauvin abol tapouvin ahi. Hijeh chun amaho hi dan chunga um ahitai. Hijeh chun dan chunga um ahitai jeh chun Pathen toh kihou thei ahitai, um ahi. Ahin dan noiya um kiti chu Pathen Lhagao in avil thei lou ahi. Hia chu mipi lah a Pathen thusei itam tauvin. Ahile hiche jouse jong chun hiche hi akicheh cheh a koima chan aseidoh lou ahi. Hia chu tunia ken kahin sei hi, seithem lou tah jongle, phatah in ana khol uvin. Ajeh chu, danthu noiya hi Pathen Lhagao hi pang thei lou ahi. Hiche khang chu ahile, Pakai Jesu Christa hung masang khanga chu hiche chu hithei ahi. Luke bung 16, chang 16 na khun, danthu le themgao ho thu chu John nung geiya um ahi. Hiche jou kalse Pathen gam kipana thupha hi kihil lhang ahi. Mitin hichea chun thahat san in alut cheh u. Ahat ten thahat san a pum a rah alah ahi, ati ahi. Hiche chu Luke bung 16, chang 16 ana kive. Hiche chu asei ahi. Hia chu danthu chung langa hi Jesun na ahin toh a, ahin tohna chunga, ajeh chu ama dan chung langa thilpha abol ahitai jeh a chu cholngah ni kiti ho, ahiloule danthu a kisei ho hi, hiche ho hi aphamo ahi tina hilouva, Jesun atoh ding bep thilpha chu abol le, cholngah ni jong atoh kha, cholngah lou ni jong atoh kha, ahivanga aman abol chu thilpha ngan chang. Hiti a chu amahon ana kinelpi nauva chu Pakai in asei. Ahile cholngah ni chun nakelngoi u khat chu ukhu a lhalut hen lang hile nakaidoh lou diu ve, ati e. Hia chu cholngah ni hijongle thilpha bol ding ahi. Hitobanga chu thilpha hi ahi ti nikho hi anei lou ahi. Thilpha bol nom te sa dai te abol ding ahi. Hitobanga chu thilpha hi Pakai Jesun ana bol a, tin eiho jouse jong hi cholngah ni, cholngah ni lou umpoi. Hitia chu eiho hi thilpha bol dinga eidei u ahi. Hijeh chun hiti tobanga chu Pakai Jesu Christa chun ama khel a hi Lhagao Theng hung dinga, ama hin Calvary a athisan a kona Eden chonsetna pa chu asuhtheng ahitan. Ahin, atahsan lou ho dinga chu ahop lou nai. Atahsan ho jouse dinga chu, Jesu Christa chu kadinga thi ti, akitahsan uva ahi tengle, hiche amaho jouse dinga chu, Eden chonset, kelngoi thisan hitalou. Mihem thisan a chu, amaho chonsetna chu, akoi hijongle, tahsan chate jouse dinga chonset ngaidamna chu um ahitai ti, ikihil nau jong, hi ahi avel a kahin sei kit panga chu. Hiti tobanga chu, um ahitai. Ahin, phat hun kiti hi aum ahi. Hijeh chun Pa phat aumin, Chapa phat aumin, Lhagao phat aumin. Hijeh chun Pa phat chu kum 4000 ahi. Tengle Chapa phat chu kum 3 le keh ahi. Chutengle Lhagao phat chu 2014 ahitai. Hia chu kum 2000 le kum 10, 2024 hi ahitai. Hia chu kum 20 le kum 4 Lhagao phat ahitai. Hia chu Pa phat asao pen in, Chapa phat achom pen in, chule tua hi Lhagao phat hi kum 2000 val hi ahitai ti chu, tua isei u chu, 2024 ahitai. Hijeh chun, hiche sunga hi, Jesu Christa in ana vailhah dungjuiya, seijuite koma, Solchah bung 1-na sunga khu velou chun, chang 4 a kipat cha, chang 8 chan geiya asei u ahi. Hijeh chun, Pa kona thutep geiya ahung lhon kah in, nangho Jerusalem dalha hih in, ati a, ana thutep dungjuiya chun, amahon Jerusalem chu ana nga jing jing u ahi. Achu amaho hi, hiti tobanga chu, Pa kona thutep ati chu ipi ham tile, Lhagao Theng hung ding ahi. John bung 12-na sunga chang 1-na kipan sa khun isuhsem ahile, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Ka Pa in achenna in nom tamtah aume. Umlou hile najah uva kasei ta diam. Ajeh chu keima nangho dinmun sema che ding kahi. Nangho dinmun sema kache ahile, keima umna chu nangho na um thei ding, keima hung kit ding tin kahin nga dinga kahung pui ding ahi, ati ahi. Hijeh chun Thuphon bung 3-na chang 20-na khun, keima kotkhah bula kadingin kot kakim jinge, mi khat touvin ka-ogin aja kot eihon ahile, keima kasung lhah a, ama chu an kaneh khompi ding. Chule aman jong keima an eineh khompi ding, ati pa khu ipi ham tile, tua eihon ivah lou chu ipi ham? Pathen na dinga ilung ihei uva, ilung kot ihon ding u pa khu ahi. Ilung kot ihon tengle Pathen lhagao hung sunglha ding ahi. Pathen lhagao hung sunglha tengle Pathen toh i umkhom diu pa khu asei ahi. John bung 14 chang 21 a pat sa, 22, 23, 24 khun ana ngai ta. Keima eingaina kathupeh chengse, keima eingaina kathupeh ding chu, keima kaPan angailut ding. Chule keiman ama kangailut a, ahenga kakiphon ding ahi ti chu o. Hia chu Jesu Christa chu natahsan tahbeh a, nalungkot nahon a, Lhagao Theng chu nasunglhah sah a nahile, Jesu chu nanga, Lhagao chu nanga hung kiphong tam? Tulai in mi tamtah in Bible kasim in, theological Bible kasim in, ahung nung tengle, aman hilanga kijilna dungjuiya chun, hilanga hin kintheng ho bol in, kimanchahna nei in, sermon jong athip a them, thusei jong athip a them, kintheng man jong athip a them. Hiche chu mi tamtah in ahi kahitai, ahile ama chu ahi ahitai, ama chu jui ding ahitai ti loi jong um ta chu. Ahivanga hiche chu hilou kha chu. Koitabang atahbeh beh a Pathen Lhagao chang jong chu um ahi chu. Ahivang achang lou ho jong chu asei them jeh le abol them jeh a kona chu, hiche chu aman jong kisonpi chu jongle min jong hiche chu atahsan den, Lhagao chen hepha talou na. Hiche laitah chu igam pan dau chu. Hia chu tun, pa hun chu kum 4000 ache jou tai, chujou chun chapa hun ahung kipan kit in, kum 3 le akeh ache jou kit tai, tuin Lhagao hun ahin, Pathen chu Lhagao ahi, tua hi. Hia chu Pathen chu Lhagao ahi jeh chun, Jesu Christa chu natahsan ahile, Pathen Lhagao Theng chu nachen ta e. Solchah bung 19-na a chang 1-na khun ipi asei em? Corinth mite koma Paul in adoh chu. Ahile, natahsan uva chu Lhagao nachen tauvam atile, amahon, kahepha pouve. Ahile ipi na, ipi a baptize nachan u ham? Atile, John in lungheina dinga, o, hiche chu ahile lungheina dinga apol uve, Lhagao nachan diu avah e. Hung uvin, atia. Amaho chu Jesu Christa mina baptize aga chansah a. Ajeh chu Jesu Christa mina baptize chan kiti ho chu ahangsan a chang ho chu. Ajeh chu Jesu min kipatna jouse chu min abol jing jing a chu hiche khang a mi kicha chu. Hijeh chun ahangsan a chu Jesu mina hi baptize abol u le. Tulai a, inkoteu, mi phabep khat in, Jesu mina bou aga ti kit tauve. Hichu hilou ahi. Hijeh chun Jesu mina chu baptize amaho chu Paul in abol a, Jesu mina, Apa, Cha, Lhagao Theng min ti jongle, Jesu min ti jongle, amaho chun atahsan u chu ipi ham tile, Lhagao chan ding ahi, ti chu atahsan u ahi. Atahsan jeh uva chu Paul in, ipi a baptize nachan u ham, atile, John baptize ati. Achutile, John in kanunga hung pan, ati bou chu mi ta asei phat a chu. Achutile, tai, nangho Lhagao nachan diu avah e ta. Jesu mina chu athah beh a amaho chu baptize aga bol a. Chujou va chu, achung uva khut ngap. Lhagao Theng chang kit uva Pentecost nikho a panga. Amaho jouse chu, hita chu, Lhagao chang uva chu, jukham sakham tabang kit tau chu. Ahile hiti tabang a chu Pathen in na atoh chu, Lhagao chang ho chun kikhel khat nei teitei ding chu. Hijeh chun nangma twi nalut pa chu kidem hilou. Twi nalut a kona chu atah mong mong nahi jeh a tahsan tahbeh nahile, Lhagao Theng nalungsunga hung chu ding chu. Lhagao Theng nalungsunga hung lhun pat le, koiman ahet lou ding, nang nakihet ti chu o. Het nei tabang a um tam? Nangma hetna um teitei ding ahi, ka inkote ho. Hijeh chun hiche hetna chu umlou vai, lungmong hih beh in kati ahi. Hiche a lungmong ahile, hiche laitah chu ahi, igam man nau. Adih dia kin kasei nom chu hiche chu ahi. Hijeh chun aman Lhagao Theng chang a la kigel lou. Kingaito ta ahivang Lhagao la chang lou. Ajeh chu aphat le, ipi phat ham kiti, Lhagao phat ahi ti na. Pa phat, Chapa phat, Lhagao phat, phat na chu, Pa thupeh nit ding, dan thupeh chu 10 ahin, dan thupeh 10 chu. Keima tailou Pathen dang nei hih un. Keima ingailu a, kathupeh chengse, mitsoh mi asang sang chunga lungsetna kanei ding ahi. Ni, athumna a, Pakai na Pathen min mo maimai a napat lou ding ahi, athumna a. Cholngah nikho athenga nanit ding ahi. Li. Angana chun, leiset chunga nahinkho asot theina dingin, nanu napa jabol in. Agupna chun, tolthat hih in. Asagina chun, jonbol hih in. Agetna chun, gucha hih in. Asagina, agetna, akona a chun, nangma nahing nakompa hehna dingin jouthu hettohsah in pang hih in. Tengle, asomna chun, nahing nakompa in nadeichat lou ding, ajinu nadeichat lou ding, asote nadeichat lou ding, alou nadeichat lou ding, nahing nakompa kiti popo chu nadeichat lou ding, ati ahi. Hia chu hiche dan thu 10 lah a chu, hiche 10 chu ana nit uleh, Pathen lunglhaina hi ahi. Ahin, dan thu 10 chu anit uvin ahivangin la, ngailutna pa chu ana don talou jeh chun, ngailutna pa adon talou jeh chun, amaho jong chu afail tauvin ahi. Hijeh chun, hiche laiya, amahon dan thu 10 kanit e atiuva, angailutna pa chu koi ham itile, Pathen in angailut jeh uva, amaho angailut jeh a chapa changkhat ana sol chu, ana tahsan talou, ana sang talou chu. Ahile, achapa changkhat chu, ana san talou jeh uva chu, amahon dan thu 10 anit vanga chu, ngailutna pa chu aneilou ta chu. Ahile, hiti tobanga chu tulaiya ipi um kit tam itile, eiho hin, tahsan ding ahi, pengthah ding ahi, baptize chan ding ahi, itiuva. Ahile, soma khat pe ding ahi, hiche hiche bol ding ahi, iti soh kei u chu. Ahivanga lhagao kidon talou chu. Alhagao idon lou jeh uva chu, alhagao jeh a kona chu, vangam lutna ticket chu lhagao hi ahi. Hijeh chun hiche lhagao thengpa chu, Pathen chu lhagao ahitah jeh chun, lhagao chun thu ahin sei ahi. Thu ahin sei chu, a action jong abol thei, ipi jong abol thei, thina kona jong huhdoh thei, kihoupi thei, hiche chu ahi ahi. Hijeh chun tun, eiho lah jong, ipi ham tulai hin, i subject u chu ipi ham itile, Meiteite toh Pathen in, in nokhen tauvin ahi. In nokhen u chu ipi dinga in nokhen u ham, itile, Meiteite toh sahma a i um uva, i Pathen hou jong aduh adah a, i kiman talou u. Hitobanga dinmun i nei tah jeh uva chun, Pathen in adeilou ahitan. Hijeh chun in suhkhen u ahi. In suhkhen phat uva hi langa hi, Meitei kong jing um ahi, chalai mun a khun, ati ahi. Thupeh i nei u ahi. Ajeh chu hiche thupeh i nei pau chu, atahsan ho jeh a kona Pathen in gal eisatpeh u ahi. Eden hon a chun, Adam chun, thupeh chu, ana nit hen lang hile, thina a chu lhalou ding ahi. Ahin thupeh anit talou jeh a chu thina alha ahitai. Tulai in jong GMFDI a thupeh um ahi. Hiche lai a khun tahsan uvin, che uvin, Meitei jing uvin, ati ahi. Hiche thupeh akinitna kona hi Pathen lunglhai a, hiche jeh a chu gal neite chu gal neilou toh i vah uva nopsa tah a i um u hilou ham. Hijeh chun hou lamkai kahi tia kona hi Pathen thupeh jong helou, Pathen houin jong helou. Hitobang ho chu iti hou lamkai thei a le. Ami ama lhagao changlou a kona chu, lhagao changlou chu, mitcho le mitcho kilamkai chu, kokhuh a lhalut ding chu la. Achuti ahile, amit hah in mitcho chu kai ding mo. Amit hah chu koi ham? Pathen Lhagao Theng chu ahi. Hijeh chun Lhagao Theng nei ho thu chu la ding. Lhagao bop ho thu chu la ding. Hiche chu amit hah ahi. Hijeh chun hiti tobanga chu Pathen hin tua hi, hiche lhagao a kona, lhagao khang ahi toh kilhon a, lhagao a kona ibonchauva, hiche Babel in sanga Pathen lunghanna pa chu tua hi lhagao a akhop khom ahi jeh chun, nang phung nang chang, nang jat kei jat ti um talou, Hmar, Simte, Peite, Gangte, Vaiphei, chuche khache kiti um talou. Tua hi ibonchauva lhagao khat, itahsan nau thakhat ahi jeh a, ibonchauva nam lamkai ho ahi a, hou lamkai ho ahi a, ibonchauva hiche lhagao thusei, Pathen thusei pa hi itahsan uva, ikilungkhat uva ahile, imaucha ding separate administration hiche chu imu diu ahi. Hijeh chun hiche ni dinga chu Pathen in eikou u ahi. Hijeh chun amu ding chu la eidei u. Ahivanga la eiho i dinmun teu kikhel thei lou. Akikhel jong mi tamtah ahitai. Ahivangin adinmun kikhel lou mi khat um nalai. Hiche ho a chu kitohmona hung leng kit thei ahi. Hichu Pathen lunghanna ito na diu hiche chu hi ahi. Hijeh chun ilungkhat tah a tua hi, Pathen lhagao hi itahsan uva, Pathen thupeh hi inei uva ahile, hiche a kona hi Pathen lunglhaina, leiset gam jong ilo diu ahin, Israel chate chu thupeh anei jeh uva kona chu Canaan gam alo u ahi nai. Abraham in thupeh, Pathen thupeh anei jeh a chu achate ho jouse chun, Abraham chate, chepten chate chun tahsa a Canaan gam khu alo u ahi. Eiho jouse tua hi thupeh ho hi itahsan uva, hiche thupeh ho hi inei uva ahile, tahsa a jong gam ipeh diu ahin, chuteng hiche chu ahi. Hijeh chun tua hi, hilai muna Pathen in thu, hilai muna khu, mei tih jing un ati chu, mei tahtah hilou chu. Masang laiya chu, thempute khanga chu Israel chate ho ahung doh lai uva chu, tabernacle chunga hi Pathen in thu ahin seidoh a, hiche chu Mosi in ahin lah le, abana Aaron in mipi chunga alhangsap jiji a, thu ahin sei a, anung ama chu meisel sagi kikoi ahin, chu meisel sagi kiti chu Pathen lhagao sagi mapuina avetsah ahi. Hijeh chun meisel sagi um a, hiche meisel sagi chu mit lou hela hiche chu adet jing jeng uva, tengle amahon gal asat uva ahile, Pathen amaho aumpa a chu Pathen in thupeh anei uva, hiche abol ho jeh a kona chu gal asatpi uva, Canaan gamsung chu abona asuhtheng sah ahi. Hiti tobanga chu, tua hiche lai muna hi, candle det ding, mei det ding hitalouvin, tua hi taona iman jing jing u. Akal a tengle nungah gollhang ho, youth hon guitan lou taona tiuva abol u. Hiche tobanga khu taona hi kimanga ahi. Hilai muna khu taona akiman jing jing pa jeh a Pathen lunglhai ahi. Hijeh chun hiche taona chu gakimo ahi man hilouvin, Pathen thu kihil a, chutengle alungdong khat in jong hung a, hilai a khu alungdonna hung sei le, hichu kisutlhap pi a, kihouto a, itahsan u kiphutdet a, hiche a kona chu mipi hi machalna um ahi. Ahile tuni chan geiya Pathen in hiche lai muna thu sei a, alung kithou lou nang koi nahi ham? Ahile Pathen nanei hinam nang chun? Pathen, van le leiset hin sempa le eiho hin sempa, ima jouse hin sempa chu nei nahi a le, hiche lai themkhat beh nalung ahip ding chu la. Tahsan hih jongle, hei hih jongle chun themkhat beh ahip ding chu la. Hiche chu ahile nahip thei lou ahile, connection aum poi ti chu nahet. Hijeh a chu, hiti tobanga chu Pathen mapuina ho hi hetlou kho ahi, ka inkote ho. Hiti a chu tun jong hiche GMFDI a khu ana dem dem la chun, jote la dem pa chu nabung bana hung kitum nani hung suh e. Ajeh chu tuin Pathen in Hebrai bung 1 na chang 1 a khun ipi asei ham? Masang lai in Pathen in abung abung got chom got chom in, thu ana sei in, iputeu ipateu koma themgao ho kammang in thu ana sei in. Tulai ni nunung hun hin Chapan thu asei tai, ati hi chu. Hijeh chun Jesu Christa leiset a hung den laiya, Pa nin son ahi tia aman thu asei, Chapan asei. Akipatna hita chu. Chujouva chu ama Lhagao Theng chang ho jouse chu cha hina Lhagao Theng anei ta jeh uva chu, amaho chu cha hita chu. Hijeh chun cha hina nei jouse chun thu asei ta chu. Chapa chu aman hita, chate chu aman hita chu. Hijeh chun tua chu, hiche laiya khu Pathen in achate amansah a thu ahin sei, mipi ho ngai ding le ja ding a asei ta chu. Hijeh chun hiche lai hi hoitah a itahsan uva, hoitah a hiche laiya hi ikilungto uva ahile, separate administration chu musa ahitai ti chu. Hijeh chun nangin tingting in lang, nangin kham kham in lang, mipi block bol bol in lang hijongle chun, Pathen in abol ding bep chu abol thotho ding, tahsan ho jeh a kona asuhdoh thotho ding. Ahivanga nang chunga vangsetna chu thotho ding ahi. Hiche kasei ngam ahi. Hiti jeh chun ka inkote ho, hiti tobang Pathen che, Pathen in aphat dungjuiya mihem apui dan le akihoupi dan ho jong hi Bible a hin veu tin, herom dom hiu tin. Tulaiya hi lungkhamna ding ahipoi. Hiche hi Pathen in achomang sei ahipon. Ahile mipi hilchetna dinga kona athahbeh a ahung tilkhouna jong chu la arang um pon. Hia chu dan thu som a chu mihem hi kikim jou talou a chu. Hia chu lungsetna a hi tua hi Pathen in eikou kit lou ta chu. Hiche lai a jong khu, na gam u chu ngailutna a kitung ding ahi ati lou ham? Ahile hiche lai a khu ngailutna thu kisei a, hichan gei a kisei a nangin adihlou ahi nati thei ham? Ahilou ahile hiche lai mun a amanchah talent apeh ho, mihem talent kibang lou ahi. Thilbol theina apeh hon, thilha ijat ano ta a, kaose ijat ano ta a. Ahilouleh, ijat bolmo kidang dang abol hitam? Hiche a thilpha bol ho joh khu, nalung adon ahile hiche jong khu, chen lang, iti dan a, thilha hon nathu hi banga ngai a, nangin hitabanga thilha nabol thei, ipi bol thei nanei ham tin lang, hitabanga chu nagel beh ta nei jong, chen lang garong kihoupi tang in. Hiche jong hilou vel a kona gal a mi kidem dem jing ahi. Hiche hi, hitabang lungput nei ho hi, koi jongle, houlhacha, houlhacha lou, umlou a, hiche ho hi, adihtah sei a, hung vangpha lou ding ahi kati e kei. Hia chun tua hi, Pathen thupeh chu ipi ham, itile. Tua hi, hilai mun a GMFDI a, Pathen in atohna hi, scope neocha hilou ahi. Scope lentah a, thil abol joh ahi. Hi, vannoi pumpi a dinga kona, Juda gam Bethlehem a naosen a ahin pensah a. Chua kona chu, hung len cheh cheh, hung len cheh cheh, vannoi pumpi kho khonga aum tabang ahi. Tua hi phat kichai kon lang ahi, phat na hi Pathen in hiche lai a kona ahin toh ahin. Chule, hiche a kona hi, athu hi neocha khat a kona, meicha meipi soh kiti banga, Pathen thu hung len cheh cheh ding, vannoi pumpi a ahin kho kho ding, kum sang lenggam hung kipan ding hi bou ahi. Jesu, ka inkote ho, hiche thu kisei ho hi, kei thepna chihna nei kahi poi vangin, kalungthim a Pathen in hetsahna khamkham a eipeh chu, ken jong kagel ahile, mipi ho hin phatchomna neite le, ahilou ahile, ahethem lou hon, hethem te hen lang, hiche hi phatchompi le, tonsot hin kem lou ahi, itup pen u chu, idoi pen u chu, tonsot hin kem lou nei ding. Thi jongle hing ding, ahilou ahile, thi theilouna, kiti pa chu. Mi jousen, ingaichat lou le, idoi, itup u chu, hi pen ahi. Hiti ahi a chun, tua hi, Israel chate banga, eiho jong, amaho soh a kona ahin puidoh banga, eiho jong, Meitei te toh in kikhensah uva, in puidoh uva, chua hi counseling ibolpeh u ahi. Hia chun Israel chate ho jong chu Twipi Sen gal a ahin pui galkai uva, chua kona chu amaho chu houbuh ahin sempeh a, chua kona chu houbuh sunga chu meisal sagi ahin detsah uva, hiche chu mit theilou hel a koi uva, amaho chu Israel mipi ho chu ponbuh maiya hi aphat seh le kitin uva, chua kona tabernacle sunga kona Pathen in thu ahin sei chu, ala son son a Aaron in Mosi in, hitia chu mipi chunga asapdoh jiji a, ana kihil uva. Hia chu Mosi lekhabu bul 4 bung a ho hi, hiche a kon semdoh u ahi. Hia chu, hiti tabanga chu tua jong, hiche laiya thu kisei ho jouse hi, Pathen thu ikihil u ahi, ikiseipeh u ahi, hiche ho jouse hi. Tua hi phat khat teng le, itu son teu khanga, hiche laiya thil kibol pa hi, tua lekha kisudoh ho jouse, record kibol ho jouse hi. Amahon, hiche teng le chun, kihilna anei kit diu ahi. Hia chu, Bible masanga ana um ho jouse hi, aban bana, hiche Bible kiti ho jouse jong, mi thusim jat chom chom ho jouse hi, kikilkhom a, chua kona, khet a kisem ahi. Tua jong hiti tabanga chu Pathen toh, amaho ana kihou uva, thusim ho akijih doh tabanga, tua eiho jong, i Pathen toh ikihou nau le, atahsan chate kihouna ho jouse le, Pathen in thilbol theina kidang tah tah ana atohna ho jouse hi, hiche hi, phat khat teng le, kihilna a hung pang kit ding ahi ti jong chu kasei. Hia chun, phat in jong adol tapon, phat chomkhat a dinga ihoulimnau hintin, nidang dang teng jongle, houlimna phat hung kinei thei a jongle, hung kinei kit intin, tua kisei a kona hi koi tabang ham khat alungdong um a jongle, hiche lai mun hi, Mongkot ahin, Churachandpur Mongkot ahin, Mongkot khopi ahin, teng le, keima ahile, kamin khat ngam ahin, chule, koi tabang kathuseina a kona, adih lou nam, adih poi tia, hiche, kihoumatpi ding nati uva jongle, kanom in, hijeh chun, nei het theina diuva, nei hetsahna kan nei hichan chu, tunia dinga, phat chomkhat, chomlam tah a isei u chu hichan chu hitante, seikhel um a jongle Pathen le nahon ngaidam hen lang, isei khah u ibonchauva dingin, ngailutna jal a isei khah u mai le Pathen in phatthei boh peh tahen o, kakipah e.